Quel beau soir. Les éphires leurs mâles haleines courbent légèrement la pointe des guérets. Un torrent de parfum sort des bois et des plaines. Le soleil, en fuyant, se projette à longs traits sur les monts, sur les tours, sur les eaux des fontaines. Un éclat vaporeux répandu dans les airs comme un voile de pourpre embrase l'univers. Des nuages d'argent, d'azur et d'amarante, ornements passagers de la robe des cieux, se suivent doucement dans leur forme changeante, comme un songe orient qui se peint dans nos yeux. Quelques restes de jour percent l'obscurité et vont frapper les monts qui s'enflamment encore. Mais nœuds rouges foncés, l'Occident se colore. Les plaines, les vallons, le bosquet agité, tel qu'un fantôme vain dont l'erreur nous abuse, n'offre plus à nos yeux qu'une image confuse. Près de chaque buisson, dans les bois tortueux, le ver étincelant, lui, au fond des ombrages, les astres sur les eaux réfléchissent leur feu, l'éclair brille au midi sans annoncer d'orage.